السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah mengucap salam, kemudian basmalah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala berkaitan segala nikmat yang Allah beri. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada baginda besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, para tabi'in dan seluruh pengikutnya. Bidayatan nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala ala a'zami ni'matin an'ama biha alaina wa hiya ni'matul Islam. Hadirin rahimakumullah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala berkaitan nikmat terbesar dalam kehidupan. Nikmat yang Allah berikan, dan itu adalah nikmat kita dijadikan seorang muslim, datangnya Islam kepada hidup kita. ثم نحمده سبحانه وتعالى على نعمة إدراك رمضان والتوفيق فيه إلى الصلاة والصيام والقيام وتلاوة القرآن. Nikmat selanjutnya, hadirin rahimakumullah, nikmat besar adalah nikmat kita disampaikan ke bulan Ramadan. Bersama itu kemudian kita mendapatkan taufik dari Allah untuk taat dengan saum, ibadah, salat di malam hari dengan tarawih, dan juga membaca Al-Quran di dalamnya. Wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala كما جمعنا في هذا المسجد الطيب مسجد دار التوحيد على طاعته أن يجمعنا مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في دار رحمته في الجنة اللهم آمين. Hadirin rahimakumullah, beliau berdoa sebagaimana kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat ini saat ini, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita sebuah keberkahan dengan dikumpulkannya kita suatu saat nanti bersama baginda besar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di jannahnya, bersamanya dalam naungan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabb. Wa ba'du, faqad ji'tukum min ardi Filastin wa min madinati Gaza linatahaddatha hawla al-amanati al-'azima التي كلفنا الله عز وجل بالحفاظ عليها. Beliau datang dari tanah Palestina, kota Gaza, untuk kemudian menyampaikan dan mengingatkan kita berkaitan sebuah amanah besar yang Allah telah bebankan kepada tiap pundak muslim yang ada. اعلموا بداية أن المسجد الأقصى وأن أرض فلسطين هي أرض مباركة قد باركها الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم. Hal yang pertama, kita kemudian harus mengingat ada sebuah tempat namanya Masjid Al-Aqsa Palestina yang telah Allah berkahi kedudukannya dan Allah angkat derajatnya, Allah muliakan, Allah sebut penyebutannya di dalam Al-Quran. المسجد الأقصى كان القبلة الأولى للمسلمين يصلون إليه قبل بيت الله الحرام. Dan kita ketahui bahwa Masjid Al-Aqsa adalah kiblat pertama muslim sebelum menghadapkan wajahnya menuju Masjidil Haram. المسجد الأقصى مسرى رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي صلى فيه إماما بالأنبياء جميعا. Dan Masjid Al-Aqsa Allah pilih sebagai tempat untuk Isra'nya Nabi kita. Kemudian Allah pilih Masjid Al-Aqsa sebagai tempat
Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengimami seluruh nabi yang pernah ada di sana. هذه الصلاة فيها رسالة لأمة الإسلام أن هذا المسجد مسجدكم وأنه أمانة عندكم. Dan salat mengimami seluruh nabi itu menjadi dalil, bukti bahwa Masjid Al-Aqsa adalah sebuah masjid yang punya kedudukan tersendiri bagi seorang muslim, dan masjid tersebut adalah milik antum, milik seorang muslim seluruhnya yang mengaku dirinya seorang muslim di seluruh dunia. المسجد الأقصى تضاعف فيه الأجور والحسنات، فأجر الركعة الواحدة فيه ب1000 ركعة أو ب500 ركعة. Maka hadirin rahimakumullah, Masjid Al-Aqsa adalah sebuah masjid yang dispesialkan berkaitan penghitungan pahala di dalamnya. Dalam sebuah riwayat dinyatakan Masjid Al-Aqsa, ketika Anda melaksanakan sholat ibadah di sana, Allah hitung pahalanya sampai 1000 kali atau 500 kali. لقد دعا النبي صلى الله عليه وسلم لمن يذهب ويصلي في الأقصى بأنه سيرجع نقيا طاهرا من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Dan Rasul mendoakan khusus bagi orang yang sholat di Masjid Al-Aqsa, Rasul doakan akan mengembalikan dosanya seperti ia baru dilahirkan dari perut ibunya, tiada dosa, bersih murni kembali. هل اشتقتم المسجد الأقصى أم ليس بعد؟ Maka kemudian antum semua rindu terhadap Masjid Al-Aqsa? هل تريدون أن تصلوا في الأقصى؟ Ingin sholat di sana hadirin? بإذن الله عز وجل سنصلي في الأقصى. Insyaallah kita semua akan sholat di sana. آمين. ولكن المشكلة الكبرى أن اليهود الآن يحتلون ويسيطرون على المسجد الأقصى. Insyaallah antum semua akan sholat di sana, akan tetapi masalah yang terbesar sekarang adalah Masjid Al-Aqsa dalam keadaan terjajah, dan orang-orang Yahudi laknatullah berupaya untuk menghancurkannya dan mengusir kaum muslim dari sana. ويجب علينا أن نسعى جميعا لتحرير المسجد الأقصى وإرجاعه إلى الإسلام والمسلمين. Maka wajib hukumnya kita untuk bersama-sama bersatu mengupayakan agar Masjid Al-Aqsa ini terbebas dari penjajahan yang terjadi saat ini. قبل 70 سنة لم يكن هناك شيء اسمه دولة إسرائيل. Dulu 70 tahun yang lalu hadirin, gak ada yang namanya negara Israel. وكانت فلسطين كلها بما فيها المسجد الأقصى للفلسطينيين. Dan tanah Palestina yang di dalamnya ada Masjid Al-Aqsa itu seluruhnya adalah milik muslim. فقام الغرب الكافر من دول أوروبا كبريطانيا وفرنسا وألمانيا وروسيا وغيرها بجمع اليهود من كل دول العالم والإتيان بهم إلى فلسطين. Kemudian hadirin rahimakumullah, orang-orang Eropa, orang-orang Barat di sana, dari orang Inggris, orang Perancis, orang-orang yang berkumpul di sana, orang-orang kafir mengirimkan orang-orang Yahudi yang ada di seluruh dunia, mengumpulkannya di Palestina dan memberikan mereka pendanaan serta senjata. وقاموا بدعمهم بالمال والسلاح لقتل وطرد وتشريد الفلسطينيين من أرضهم. Dengan pendanaan dan senjata tersebut mereka melakukan genocide, pembunuhan massal, sehingga kemudian membunuh orang-orang Palestina di sana. وبالفعل هذا ما حصل، فقد قتلوا آلاف الفلسطينيين وسيطروا على معظم أراضي فلسطين. Kemudian ketika melakukan genocide itu mereka membunuh ribuan manusia di sana, mengosongkan banyak-banyak desa, dan kemudian mengusir orang-orang Palestina di sana sehingga menguasai hampir seluruh tanah Palestina di sana. الآن لا يملك الفلسطينيين من أرض فلسطين إلا 10% فقط. Sehingga saat ini tanah Palestina yang benar-benar dimiliki oleh orang Palestina tinggal 10% saja. وباقي فلسطين محتلة من قبل اليهود. Dan
seluruh yang lainnya 90% mereka kuasai. وما زالت أمريكا إلى اليوم تدعمهم بالمال والسلاح لقتل وطرد الفلسطينيين وتشريدهم. Dan sampai detik ini mereka masih melakukan hal yang sama. Amerika datang dengan pendanaan, Eropa dan lain sebagainya masih ngasih tuh pendanaan dan masih mereka membunuh, masih berupaya untuk merebut yang 10% itu. ولكن أهل فلسطين لن يفرطوا ولن يتنازلوا ولن يخرجوا من أرضهم. Tapi orang Palestina memastikan gak akan pernah mundur, gak akan pernah menyerah, gak akan pernah meninggalkan yang namanya tanah Palestina selamanya. وسيستعيدون أرضهم المحتلة بإذن الله عز وجل. Dan dengan izin Allah suatu saat Palestina akan merdeka. آمين. في كل يوم يقدم أهل فلسطين الدماء والتضحيات والشهداء. Tiap hari hadirin, mereka mengorbankan darah dan nyawa mempertahankan Palestina. وأصبحت مدينة غزة أو منطقة غزة أكبر منطقة تشكل خطر على إسرائيل في كل هذا العالم. Dan menjadikan tanah Gaza sebagai sebuah ancaman terbesar bagi mereka orang-orang Israel pada saat ini. ولذلك يحاصرونهم ويجوعونهم ويظلمونهم ويمنعون عنهم الطعام والدواء. Maka karena ancaman ini, karena mereka merasa terancam, mereka kemudian mendirikan tembok besar mengelilingi Gaza, kemudian menghalang-halangi makanan, kemudian menghalang-halangi obat, menghalang-halangi segala kebutuhan dasar orang Gaza di sana. وهذا الحال منذ أكثر من 10 سنوات. Dan ini lebih dari 10 tahun, belasan tahun hadirin mereka melakukan itu. غزة التي تربي أولادها على حب الأقصى وعلى التضحية من أجل فلسطين. Karena Gaza lah yang mendidik anak-anak untuk berkorban, untuk berjuang, untuk menghafal Quran, untuk kemudian membela Masjid Al-Aqsa. في كل بيت في غزة يوجد حافظ للقرآن. Anda bisa pastikan kalau datang ke Gaza, tiap rumah ada penghafal Quran. وفي البيت الواحد أحيانا يوجد 2 و3 و4 و5 يحفظون القرآن. Bahkan Anda sering menemukan satu rumah dihuni oleh 2, 3, 4 sampai 5 penghafal Quran dalam satu rumah. لذلك يحاربونهم ويحاصرونهم. Itulah kenapa mereka takut dan kemudian memerangi Gaza. لأنهم متمسكون بحقهم. Karena mereka memegang hak mereka di sana. ومتمسكون بدينهم. Karena memegang hak agama mereka. ويدافعون عن المسجد الأقصى. Dan membela Masjid Al-Aqsa. لأنهم يقولون لا إله إلا الله محمد رسول الله. Hanya karena mereka berkata La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. لأنهم يقولون لأمريكا وإسرائيل لا لن نسمع كلامكم ولن نخرج من أرضنا وسنبقى صابرين ثابتين. Karena mereka berkata kepada Amerika dan Eropa bahwa kami tidak akan pernah meninggalkan tanah kami. Kami akan sabar, kami akan bertahan, kami akan terus berjuang mempertahankan hak kami. لذلك يحاربونهم. Itulah kemudian mereka diperangi. في غزة يقصفون المساجد بالطائرات ويدمرونها. Mereka Yahudi la'natullah menghancurkan masjid-masjid di Gaza dengan bom-bom yang turun dari pesawat. أكثر من 100 مسجد تم تدميره وقصفه في غزة. Lebih dari ratusan masjid hadirin rahimahullah dihancurkan oleh mereka. المسجد الذي أؤم فيه تم تدميره مرتين. Masjid yang beliau pimpin sendiri 2 kali sudah dihancurkan oleh mereka. وأعدنا بناءه وقاموا بهدمه مرة أخرى. Kemudian beliau membangun kembali dan dihancurkan kembali oleh Yahudi la'natullah. لأن هذه المساجد تخرج الرجال الأبطال الذين يحافظون ويدافعون عن المسجد الأقصى. Karena masjid-masjidlah yang menghasilkan para pemuda yang pemberani membela jalan Allah, mempertahankan hak-haknya. مئات المرضى ماتوا في غزة بسبب منع دخول الدواء وعدم توفر الدواء في البلد. Dan ratusan orang meninggal di Gaza karena tidak dapat obat-obatan, karena obat-obatan dihalang-halangi masuk ke dalam Gaza. تخيل أن ترى ولدك أو أخاك أو أباك أو أمك تموت أمام عينيك وأنت تنظر إليها وأنت تعرف العلاج ولكنك لا تستطيع أن تأتي بهذا العلاج لأن اليهود والخونة يمنعون دخول العلاج إلى البلد. Bayangkan
Anda punya anak, Anda punya keluarga, Anda punya kerabat meninggal di pangkuan. Tahu obatnya di mana? Tahu bagaimana cara membuat mereka selamat dari kematian. Tapi Anda nggak bisa. Kenapa? Ada seseorang yang menahan obat-obatan itu untuk datang kepada Anda. Kira-kira apa rasa hati? هذا الموقف يحدث يوميا في غزة. Ini yang terjadi tiap hari di Gaza. في غزة يصومون في نهار رمضان وكثير من العائلات عند وقت الإفطار لا تجد ما تفطر عليه. Dan hadirin rahimahullah, di Gaza orang siang hari bersaum seperti kita. Tapi ketika adzan berkumandang, banyak manusia di sana yang tidak bisa berbuka karena nggak ada makanan. وهذا الكلام الذي أقوله لكم الآن والله ليس خيال إنه حقيقة موجودة وأنا شاهد عليها. Dan beliau menyatakan ini bukan hayalan, ini bukan cerita, ini bukan karangan, terjadi di sana detik ini kepada mereka. وسأحدثكم بموقف حصل معي في غزة قبل أن أسافر لتعلموا قدر المعاناة التي يعيشها الناس هناك. Beliau akan menyampaikan sebuah cerita agar antum semua paham betapa kadar penderitaan orang yang ada di Gaza sana. في ليلة من ليالي الشتاء الباردة الممطرة وفي وقت متأخر من الليل جاء رجل إلى بيتي يطرق علي باب البيت. Sebuah malam dingin, di musim dingin di Gaza, hujan besar, cuaca mencekam dingin. Ada seseorang yang hampir mendekati tengah malam tersebut mengetuk pintu beliau di rumahnya. فخرجت لأرى من الذي يأتي في هذه الساعة المتأخرة من الليل فوجدت رجلا أعرفه قبل ذلك فسألته ما الذي جاء بك في هذه الساعة وماذا تريد. Kemudian ketika beliau mendekati pintu dalam keadaan penasaran, bertanya-tanya kenapa ada orang yang datang tengah malam seperti ini, beliau menggap pintu dan kemudian menemukan seseorang yang beliau kenal. Kemudian beliau tanya, ada apa? Malam-malam seperti ini, dalam keadaan seperti ini engkau datang ke rumah saya. فقال لي وهو يبكي إن أبناء الصغار يبكون من الجوع ولا يستطيعون النوم ولم يأكلوا شيئا منذ الصباح وأريد منك أي شيء من الطعام حتى أطعمه لأولادي. Orang tersebut dalam keadaan menangis berkata, tolong saya, anak saya dari subuh kemarin belum makan. Malam ini mereka dalam keadaan kelaparan, gak bisa tidur. Berikan makanan yang ada di rumahmu agar mereka bisa makan. فدخلت إلى البيت وأعطيته ما هو موجود من الطعام وأنا أبكي على حال هذا الإنسان. Kemudian beliau masuk ke rumah, bawa makanan yang ada di dalam, ngasih kepada orang tersebut sambil berderai air mata. Nangis, merasakan perasaan yang pedih mendengar kisah tersebut. هذا الإنسان يوجد أمثاله الآن آلاف في غزة يعانون. Ini hanya satu hadirin dari ribuan permisalan kejadian yang ada di Gaza, bagaimana kemudian mereka ditolimi di sana. قبل يومين كلمني صديقي من غزة. Beberapa hari yang lalu seseorang dari sahabat beliau di Gaza bercerita. وقال لي أنهم ذهبوا لتوزيع الطعام والمساعدات على الفقراء. Beliau datang mendapatkan bantuan untuk kemudian menyebarkan bantuan tersebut kepada orang-orang fakir di Gaza. فذهبوا إلى بيت من البيوت وأعطوهم الطعام وكان البيت لامرأة أرملة عندها أولاد وبنات تنفق عليهم. Kemudian beliau datang ke salah sebuah rumah yang dihuni oleh seorang ibu yang punya beberapa anak. Beliau adalah seorang janda di sana. وبعد أن أعطوها الطعام سألوها ماذا كنتم ستفطرون اليوم. Dan kemudian ketika datang ke rumah sang ibu, beliau berkata, apa yang ibu makan hari ini? فقالت لهم والله لم يكن في البيت أي شيء نفطر عليه قبل أن تأتوا بالطعام. Ibu tersebut menjawab, sesungguhnya demi Allah di rumah kami gak ada satupun makanan untuk kami berbuka. فقال لها صديقي وكيف كنتم ستفعلون لو لم نأتي نحن لكم بالطعام. Kemudian sahabat beliau berkata, ibu gimana kalau saya gak datang ke rumah ibu? فقالت له يا ولدي إن الله رزاق ولن يضيعنا.
Ibu itu hanya menjawab dengan sebuah perkataan, Allah Maha Pemberi rizki, gak akan pernah meninggalkan kami. بهذا التوكل على الله ما زال أهل غزة صابرون إلى اليوم منذ 10 سنوات. Walaupun keadaan yang pedih seperti itu, orang-orang Gaza tetap sabar dalam penderitaan. قالت تلك المرأة لصديقي نعم ترجم. Dan kemudian wanita tersebut berkata kepada sahabat beliau, قالت له والله يا ولدي منذ أكثر من شهرين وأنا أتمنى أن أشرب كاسة شاي ولكنني لا أجد لا ثمن الشاي ولا ثمن السكر ولا ثمن الغاز الذي أصنع عليه هذا الشاي. Ibu tersebut berkata, wahai anakku, demi Allah, udah lebih dari 2 bulan saya ingin menikmati minum teh. Gak bisa minum teh karena gak punya uang untuk beli teh, gak punya uang untuk beli gula, gak ada gas untuk menyalakan api. تخيلوا أن يصل الحال بالناس إلى هذا الحال. Tidakkah kita melihat sesuatu yang sekecil itu saja mereka tidak punya? وكثير من أموال المسلمين تبذر وتسرف هنا وهناك. Sementara muslim di sini banyak orang yang seperti israf, membuang-buang makanan. وفي غزة لا يجدون اللقمة التي يأكلونها. Bahkan di Gaza mereka makanan satu wadah saja mereka nggak punya. في غزة يقطعون عنهم الكهرباء فلا تأتيهم الكهرباء إلا ساعتين في اليوم. Di Gaza, hadirin rahimakumullah, Yahudi la'natullah memutus listrik, sehingga mereka hanya bisa mengupayakan listrik 2 jam saja dalam 1 hari. في شهر رمضان يتناولون طعام السحور على الظلام من غير أضواء. Mereka sahur dalam keadaan gelap, tidak ada cahaya. ويصلون صلاة التراويح في المساجد على الظلام من غير أضواء ومن غير تبريد في هذا الجو الحار. Ketika sholat tarawih mereka gelap, sudah gelap, tidak ada kipas, tidak ada pendingin AC, sementara cuaca di sana panas. والمساجد ممتلئة إلى آخرها. Dan tetapi hadirin, bersama kesulitan itu masjid selalu penuh sampai akhir. هل تتحملون أنتم أن تعيشوا هذه الحياة؟ Hadirin rahimakumullah, beliau bertanya, antum mau hidup seperti itu? أهل غزة منذ أكثر من 10 سنوات وهم يعانون هذه المعاناة. Mereka hadirin mengalami hal tersebut lebih dari belasan puluhan tahun. لأنهم متمسكون بحقهم ويحافظون على المسجد الأقصى. Hanya karena mereka mempertahankan hak dan mencoba untuk mempertahankan Al-Aqsa. ولن نتنازل أبدا حتى لو قتلنا ومتنا جميعا. Dan mereka tidak akan pernah mundur selamanya, walaupun harus ditakdirkan habis seluruhnya, nggak ada tersisa. حتى لو أكلنا ورق الشجر فلن نفرط في المسجد الأقصى. Walaupun kami harus pada akhirnya makan dedaunan, kami nggak akan pernah mundur dari Masjid Al-Aqsa. لأن المسجد الأقصى هو أمانة الله عندنا. Karena Masjid Al-Aqsa kami yakini adalah amanat dari Allah. ولأن الله عز وجل سيسألنا عن هذه الأمانة. Dan mereka yakin Allah akan bertanya suatu saat. وسيسألكم أنتم أيضا عن هذه الأمانة. Dan antum setiap kepala yang mendengar informasi ini akan ditanya oleh Allah nanti suatu saat. لأن المسجد الأقصى ليس لأهل فلسطين وحدهم. Karena Masjid Al-Aqsa bukan hanya milik orang Palestina saja. المسجد الأقصى هو حق لكل مسلم على وجه هذه الأرض. Masjid Al-Aqsa adalah milik seluruh muslim yang ada di muka bumi ini. أنتم لكم حق في الأقصى. Antum punya hak untuk bisa ke sana. ويجب عليكم أن تسعوا لتأخذوا هذا الحق وتأتوا وتصلوا في الأقصى. Dan wajib hukumnya antum ikut membantu dan mempertahankan Masjid Al-Aqsa. ويجب عليكم أن تقفوا مع أهل فلسطين في هذه الأيام وتنصروهم. Dan wajib bagi antum ikut bersama mereka, berdiri membantu untuk mempertahankannya. نصرة أهل فلسطين أولا بالدعاء الصادق الخالص من القلب في كل صلاة في كل سجود في كل وقت أن يحفظ الله الأقصى وأن يحفظ الله فلسطين وأن يحفظ الله أهل فلسطين وأن ينصرهم وأن يثبتهم وأن يفرج كربهم. دعوات صادقة خالصة في كل وقت. Doakan mereka
benar-benar dari hati dalam waktu sujud, sholat, setiap waktu yang antum punya. Kuatkan mereka ya Rob, kuatkan mereka, motivasi, kasih. Kuatkan mereka supaya bisa berjuang mempertahankan hak mereka. Lakukan ini dari benar-benar hati. Dari hati yang bisa membuat air mata bercucur untuk kemudian meminta kepada Allah. Izin Allah itu akan didengar dan menjadi jalan pertolongan. ثانيا عليكم أن تتفاعلوا مع قضية فلسطين وأن تتابعوا أخبارهم وأن تعرفوا ماذا يحدث عندهم هناك في فلسطين. Kemudian hadirin, cari informasi berkaitan Palestina. Ikuti perkembangan tentang mereka. Cari input untuk bisa membantu mereka dengan berbagai macam hal yang bisa dilakukan di sini. Agar kemudian kita bisa mengetahui dan bisa membantu dengan apa yang bisa kita lakukan. بالأمس كان هناك قصف على غزة. هل سمعتم بهذا الخبر؟ Kemarin terjadi pemboman di Gaza. Apakah antum mendengar kabar ini? أكثر من 60 قنبلة تم إلقائها على غزة وقصف غزة بها. Ada lebih dari 60 bom yang diluncurkan ke dalam Gaza dan menghancurkan banyak tempat di sana. القنبلة الواحدة تحول هذا المسجد وما حوله إلى رماد يختفي. Satu bom saja hadirin bisa menghancurkan bangunan seperti ini rata dengan tanah, tidak ada lagi sisa-sisanya. لو ضربت قنبلة واحدة هنا تسمع صوتها من خارج جاكرتا. Dan kalaulah ada satu bom yang jatuh di tempat ini bisa terdengar sampai keluar Jakarta. هذه كل يوم تضرب على أهل غزة. Ini yang mereka jatuhkan di Gaza tiap hari di sana. لأنهم يريدون أن يكسروا إرادتهم. Karena mereka menginginkan, memaksakan keinginan mereka. ويريدون منهم أن يستسلموا ويفرطوا في الأقصى. Dan mereka menginginkan rakyat Gaza menyerah, kemudian meninggalkan Gaza. ولكن هذا لن يحدث أبدا بإذن الله. Tapi dengan izin Allah kami enggak akan pernah menyerah. عليكم أن تتفاعلوا هنا في أندونيسيا مع قضية فلسطين. Maka antum hadirin rahimakumullah, dipersilakan, wajib bagi antum untuk kemudian mengikuti perkembangan mereka. وأن تخرجوا في تظاهرات وفعاليات وتضامنات مؤيدة ومناصرة لفلسطين تقول للعالم كله إن أهل فلسطين ليسوا وحدهم إن الأمة كلها تقف معهم. Dan wajib hukumnya bagi antum untuk melakukan hal yang bisa dilakukan. Perlihatkan kepada dunia bahwa rakyat Palestina tidak sendirian, sehingga dunia faham bahwa mereka rakyat Palestina tidak sendirian. Ada orang-orang di sini yang ikut peduli dan berupaya untuk membantu. ثالثا عليكم أن تربوا أولادكم وبناتكم على حب الأقصى وعلى حب فلسطين وعلى التضحية من أجله ليخرج منهم جيل يحافظ ويحرر المسجد الأقصى. Didik anak kita, keturunan kita untuk mencintai, mengetahui Al-Aqsa dan Masjid Palestina. Agar demikianlah pendidikan ini akan menghasilkan sebuah generasi yang pada akhirnya mencintai apa yang Allah cintai. Suatu saat lahir sebuah generasi dengan izinnya akan memerdekakan Masjid Palestina seperti suatu saat Salahuddin Al-Ayyubi melakukannya. علق صورة المسجد الأقصى في بيتك وفي كل يوم انظر إلى هذه الصورة وتذكر الأمانة التي أمنك الله عز وجل عليها. Kemudian gantung sebuah gambar di rumah Anda, mengikatkan Masjid Al-Aqsa kepada anak-anak Anda. Kemudian sebutkan kepada anak Anda tentang masjid ini. Sampaikan kepada mereka pengetahuan tentang masjid tersebut. وقل لأولادك في كل يوم وأنت تنظر إلى الصورة يا ولدي هذا مسجدنا المحتل ويجب أن نحرره ويجب أن تكون أنت ممن يحررون المسجد الأقصى. Sampaikan kepada anak kita, tunjuk gambar tersebut. Anakku, ini Masjid Al-Aqsa. Ini milik kita, anakku. Ini dalam saat ini sedang dijajah oleh Yahudi dan Anatullah. Ini anakku, wajib hukumnya untuk dimerdekakan. Dan kamu suatu saat akan jadi salah satu bagian yang memerdekakannya. رابعا وأخيرا إذا لم تستطع أن تنصر المسجد الأقصى بدمك وروحك وجسدك فأقل القليل قدم من مالك نصرة للمسجد الأقصى ولأهل الأقصى. Maka hadirin rahimakumullah, yang keempat,
Kalau kita tidak bisa hadir secara fisik di sana, mereka membela dengan darah, membela dengan nyawa, hadirkan satu bagian dari harta yang kita punya, sisihkan sedikit untuk mereka yang sangat membutuhkan di sana. Sampaikan kepada orang yang amanah untuk disampaikan ke mereka yang ada di sana. خصص في كل شهر مبلغا من المال ولو كان قليلا واجعل هذا المال شهريا من أجل الأقصى ومن أجل فلسطين وأعطه لإحدى الجمعيات أو المؤسسات التي توصل هذا المال لأهل فلسطين. Sisihkan sedikit setiap hari untuk ditabung. Di akhir bulan kirimkan kepada lembaga yang Anda percaya untuk dikirimkan ke sana. Dan insya Allah ini akan sangat membantu Palestina di sana. Dan ini hal terkecil menurut beliau yang bisa dilakukan oleh seorang Muslim. وهذا أقل القليل الذي تفعله من أجل نصرة الأقصى. Sekali lagi beliau menyebutkan ini hal terkecil bagi seorang Muslim untuk bisa melakukannya. إذا كنت أنت تقدم مالك من أجل الأقصى فإن أهل فلسطين يقدمون دماءهم وأرواحهم من أجل الأقصى. Karena kalau Anda mempersembahkan harta, mereka mempersembahkan segalanya. Harta, darah, nyawa, keluarga, segalanya mereka persembahkan untuk menjaga Masjid Al-Aqsa. هذا المال سيكون شفاعة ورفعة وكرامة لك عند الله سبحانه وتعالى. Harta ini akan jadi jalan syafaat pembela Anda, rif'ah, pengangkat derajat Anda di hadapan Allah. هذا المال سيكون بركة عليك في أهلك ورزقك ومالك وبيتك وولدك وجميع حياتك. Dan ini akan menjadi keberkahan untuk anak Anda, untuk keluarga, untuk rumah, untuk harta benda, untuk segala yang Anda punya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. هذا المال سيكون جواب لك عند الله عز وجل إذا سألك ماذا قدمت للأقصى. Dan akan jadi jawaban ketika Anda ditanya sama Allah apa yang telah dipersembahkan untuk Palestina. هذا المال يدل على صدق الإيمان في قلبك وعلى أنك تشعر بهم إخوانك المسلمين. Ini akan jadi bukti sebagaimana sabda Rasulullah bahwa Muslim adalah saudara. Anda memiliki keimanan yang dibuktikan dengan perbuatan, yaitu membantu saudara seiman. هذا المال ستكتب به عند الله عز وجل من المجاهدين المرابطين ومن الطائفة المنصورة الذين يحافظون على المسجد الأقصى في آخر الزمان. Yaitu Anda juga bisa tergolong kepada Taifah Mansurah yang ada di Palestina di sana, karena mereka telah ditolong oleh Anda dengan harta Anda yang sampai kepada mereka. Taifah Mansurah yang disampaikan oleh Rasulullah SAW ada di akhir zaman dan adanya di Palestina. والآن بعد كل هذا الكلام هل تريدون أن تنصروا المسجد الأقصى؟ Setelah pemaparan ini, beliau bertanya, apakah ingin kemudian menolong Masjid Al-Aqsa? هل تريدون ذلك من قلوبكم بصدق؟ Benar dari hati jawabannya. هل تريدون أن تصلوا في المسجد الأقصى؟ Apakah ingin sholat di sana hadirin? هل اشتاقت عيونكم لأن تروا المسجد الأقصى أمامكم؟ Apakah rindu mata ini memandang Masjid Al-Aqsa dengan mata kepala sendiri? هل اشتاقت قلوبكم لأن تسجد جباهكم لله في ساحات الأقصى؟ Apakah rindu hati untuk sujud kepala ini di pelatarannya Masjid Al-Aqsa? من يريد أن يصلي في المسجد الأقصى فليرفع يده. Angkat yang ingin sholat di sana. Angkat tangan. بإذن الله عز وجل سنصلي جميعا في المسجد الأقصى. Dengan izin Allah semuanya akan sholat di Masjid Al-Aqsa. وسنجتمع هذا الاجتماع في ساحات الأقصى عن قريب بإذن الله. Dan dengan izin Allah antum semua dalam waktu dekat ini akan kumpul di sana. آمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بإذن الله عز وجل سنصلي في المسجد الأقصى فاتحين محررين. نسألك يا ربنا يا مولانا يا إلهنا أن ترزقنا صلاة في المسجد الأقصى قبل الممات. اللهم آمين اللهم آمين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bagi para pengumpul donasi dipersilahkan berdiri. Bagi yang akan berdonasi untuk Palestina dipersilahkan. Rasulullah SAW bersabda, "Dawu mardakum bis sadaqah." Kalau ada keluarga kita yang sakit bisa diobati dengan sedekah. Rasul bernyatakan, "Inna sadaqah," sesungguhnya sedekah, "tutfi'u ghadabar Rabb." Sedekah itu memadamkan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala, kama tutfi'ul ma, seperti air memadamkan nara, api.
dan banyak keutamaan-keutamaan sedekah lainnya. Terutama hadirin, ini sedekah akan jadi jalan para penghafal Quran di Gaza sana untuk menghafalkan Quran. Sudah ada terbangun masjid, namanya Masjid Darut Tauhid di Gaza Tengah. Ini juga akan menjadi jalan antum mendapatkan gelar sebagai orang yang membangun rumah di surganya dengan membangun masjid di sana. Itu hadirin rahimakumullah, mohon maaf atas segala kesalahan, kekurangan, dan semoga kita termasuk orang-orang yang dengan izin Allah tergolong sebagai Taifah Mansurah di sana. Amin. Terima kasih dari saya Hendra Sudrajat dari Darut Tauhid Bandung. Beliau Syekh Abdul Rahman dari Gaza, Palestina. Terima kasih sekali lagi. Mohon maaf sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلوا سنة التراوح ركعتين جامعة رحمكم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر.